se lo meriterebbe, non per l'allenatore, ma... Bello! Portiere! Parché no